Tala Fou Tala Fou mai le siufofongo le lau mua mo le nei tae ao le aso wharaile, aso se fulufao Februari lua felua lima. Ua wala au le au whaito whao le tamau a hainga, pe le alanga te tau na whaia se fuafuanga, e whaia ai se suinga I tausanga e penisioni ai tangata mātutua I New Zealand, o se fonotele le au whaito whao le tamau a hainga, e au fiai ma whaululunga o whale tupe, sa whaia I waikato I le asona nafi, ma o se tasi leo mata upuna langa ai manato le toa tele. Na fesilingi e Stephen Joyce o le sa taita ia le whaatala noanga I le fono, o le fo isa avea ma minista o tupe, po o sa o le wha mua New Zealand. Sau noa Joyce ua tele atu tupe le malo o loo whaalu I le au penisione na I loo mata upu tau ia awa onga. Na sau noa Sharon Solna mai le whale tupe le ANZ, a whaia mana na o New Zealand e ese mai le tele o atunu o le lalolangi, e tatau na suila na wha mua, e tatau na wha ataua mata upu tau ia awa onga, e ave I ai le wha mua I le wha tupenga, na I loo le tele o tupe tutongi atu I tangata matutua penisione. Whaeloi nisi sa awa I le fono, ua tatauna si ita usanga penisione, mai le ono sfuru lima I le ono fitu, mai mo o mia tangata I aito mai whaapitoa e toe lauli liuina lea mata upu, e la tau te talitonu, e te lele tupe maua mai I le Working for Families, a le tangata penisione e toa ono le whanau, pe atu sa male se lau lua sfuru lima afe ta alala na tupe maua I le tausanga, a silia male valu sfuru afe la na tupe maua I le tausanga, toa ono le whanau, e o atu lava I le fitu se lau ta alala na tupe maua I le vaiaso, pe ona whaalia e nisi o lau whaitofa o le tamau a hainga. E amatatu I le aso na whaopopo pai ma Peter Pitt I le lisi o tau mafa mo le porkalame o le ka ora ka ako, le ai mawafua I e tamaiti a onga mea ai I nisi o a onga, e talitonu le malo, e le ausia e nisi o I a tau mafa, hai ainga o healthy lunches, po o tau mafa mo le soifua malo loina le lei o tamaiti peitai, o le amawhai ai o na wha le lei a tiri le ngā o singa o tau mafa, ma wha amauti noa e mau e tamaiti a onga tau mafa le lei I aso taitasi, o le amawhai fo e o na ngā o sia tau mafa malulu e tu samari se fulua fe mo tamaiti I au kilani I aso taitasi, o le afa I loa tu lava ia onga le aso e kiliva tua isi tau mafa fou ua wha upopo I le lisi. O le asona na fina tu ina tua I se tangia New Zealand e whaasanga I le kamupani a le Johnson & Johnson a Amerika, o nai whaapea ua whaasese ina tangata New Zealand mo le tusama le lua se fulu tausanga, e alai le whaongaanga o fuala au le fuluma le tale, o lo ia I tutonu le phenylephrine ua whaamaonia e lea o ngā I tonga fitinga. Na lipotia le Radio New Zealand, o fuala au na ngā o sia e le Johnson & Johnson e tonga fitia I le fulu, e matua lea o ngā lava pe atau mawhaina. E whaitau miliona tangata New Zealand na whaatauina ma whaongaina ia fuala au e ia I tutonu le waila au o le phenylephrine e peo le fuala au ta atele o le cod roll le e tele na whaatauina e tangata I tautonga fitia I le fulu ma le tale. O lo whautua ina I lo ia tangata New Zealand ina ia tuina atua latou whaamatalanga e whaaupopo I le tangi o lo whaia whaasanga I le kamupani. E se fulu fitu fuala au ese o lo ave I le tangi New Zealand. E au fia I le tele o fuala au ese o le tuainga o le codrol o le Benadryl, ma isi tu ainga o le Sudafed PE Sinus, le olo tusia e te tauna tonga fitia I le fulu. Ua whaalia le malo o le a avesia papuipui ina ia whaopopo whale o loa o tau mafa e tau vamo whaataunga a tangata lau tele. Ai ua whaalia le ofiso mataituina pisinisi le Monopoly Watch, e ono mo o mia le whaataape o kamupani e lua o iai nei, le Foodstuffs ma le Woolworths, o lo o umia mapulea whale o loa o lo whaataua I tangata, whaalia I se pepo whamatalanga mai le malo, e tele supermarketi whavau malo ma le au vai pisinisi mai fafo, o lo o fia whaatuni whale o loa I New Zealand, ma ua tautino le malo e lātou te whesosoani ina ia whaatau nuu. Na saunoa le minista o tupe Nicola Willis, o le tatalanga o ia papuipui, e tatala I le awanoa e whaupopua I isi whale o loa ma supermarketi New Zealand, e si iti ai le tauvanga I whale o loa ma mawai se whesosoani mo tangata whaatau, ua sauni le malo e tali atu I kamupani e whina wina matetee I lea mata upu. I le lipotia le Commerce Commission I le lua lua, na whaali ai le tau lea ai o se tauvanga I le vao kamupani whaatau tau mafa, I le ngatai lea o lo o maua lunga lato tupe maua, mai sili atu le tau o lo tutongi e tangata whaatau I New Zealand I whaataunga o tau mafa pe a whaatusa I isi atu nuu.
Ua iai le popo le ngai fō mai e nafa Malaysia ki ina ma le wainga o tangata e ai mana o ngā whaapitoa o nau fuafuanga le maa loe whaititi ai le fisosoani tautupe mō tangata e ai mana o ngā whaapitoa. O le tae au nei na whaalawi loa ai ilo minga a le New Zealand Medical Journal le popo le ngai fō mai o nau lea fuafuanga. Ua afia filifilinga a ainga ua malilie e tuina atua o lato tangata i whale tau sia i tangata e ai mana o ngā whaapitoa. O isi ua whaamalo sia o na toe ave o lato ainga e ui e mo o mia le nofo wa aia e fō mai. E te leisi au nanga mō tangata e ai a fia ngai mawhauwhau ua ave ese e tu sai malipoti na tuuina mai. Na whaia solo te e ale au whainga luenga i whawhane o whale ale Oceania e tausi ai tangata matutua i le asona nafi. Ona o se fōfuanga ale pule e whaititia i tu la ale au whainga luenga e lalo le kamupani o le Oceania sa whaali ai le te e ale au whainga luenga. E silia ma le tolu afe tangata whainga luenga i no whaanga e tolu sfuluwalu e umia ina e le kamupani. Ele ifia whaailoa ina sua whao nisi na whaasoa i lungo le Radio New Zealand e whaapeo le a le mawhaiona tutongi a latou pili pe a whai ai whaititi a latou i tū la. E tu sama le 5% o latou tutongi o le a le toe maua pe a whaatauno uina lea fōfuanga mai le kamupani. Ua le manuia whinaunga a John Bolton i Canterbury na ia lui ina i le whaamasinonga se sala o le paka o lana taava le whaasfulu Tala. O le pepo le sala sa atu ina atu i lea lii, ona na paka whaatafa i lungo le pito le awala i lumolo na fale. Ua whaatanu ina foi Bolton e tutongi le tolu whaatala. O le isi pili whaupopo le whaamasinonga i kalai estete, le ana ia whinau ina ilana mata upu i le asona nafi. O au kuso le tausanga taluai na whaasalaina ai e le pulenga anu o Selwyn. Ma ua whaatonu ina lea lii e toi tutongi atu le sala. Sa whaiteo ina e Bolton le pulenga nuu, ona wa 5 tausanga o paka i lumolo na fale e le aisa na sala na maua. Pei ona lipotia ai e le Radio New Zealand, o lo whautua ina e Bolton le atu nuu, ia mataala i nisio suinga wanga i atu, i pulenga nuu ese. Na iyo ina se whaia o ngau na molianga, i lona tawana wina lea o fuala au mole ADHD, mai se teinea onga na ia fia whaata wina. Na o atu se tamaita ia onga i le whaia onga, e sa ili fesosoani mo whaafita uli o le soifua malolo ino le mawhauwhau peitai, sa tawana wina le whaia onga pe mawhaiona ia whaata wina na fuala au, o le ADHD, ona ua fiwe sa ili i maketi lungo le initaneti, e le maua. Sa pepelo ia ile teinititi o ana fuala au, e le tutusa le malosi mafuala au e mo mia e ia ona olona fefe ia whaina lana onga. O le aso luluna tula ia ile ali whaia onga i lumo le whaamasinonga mo whaia onga ma ia i o ina o na molianga uma. Ele o mawhaiona whailoa ina le ingo le teinititi a onga, whaapea le whaia onga ma le ingo le a onga. Tala Fou ia ma le si ufofongo le lau mua mo le ni tae ao le aso wharaile.